Na·a giminko kang·aibojok, ade nang·kode kal·na man·jawaha. Da·alni dipatan nang·kode break up. Indakpile nang·na ka·sachimba, mai ong·a da·ora? Na·a aganachimba, nang·ko pangnaba gualjawa ine, na·a ong·jaode mai daken angade? Nang·na ka·sajanide aganja. Da·al dipat angna call-ba ka·nabe, text-ba ka·nabe, bye bye. तू आती है सीने में, जब जब साँसें भरता हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज़ गुज़रता हूँ। हवा के जैसी चलती है तू, मैं रेत जैसा उड़ता हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ? Enjoy ka·gimai ong·jok. Ara chula mandekon. Mamai ong·a. Mambo ong·a ong·ja. Indiba angana ka·na ara chula. Ga·sujana mandean, FB baita sila bakat. Oemo? Indiba biara mande namachimkonba. तू आती है सीने में, जब जब साँसें भरता हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज़ गुज़रता हूँ। हवा के जैसी चलती है तू, मैं रेत जैसा उड़ता हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ? तू आती है सीने में, जब जब साँसें भरता हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज़ Mai dakenga na·ara? Ja, Facebook kal·e roenga, asongboda. Burakbaming chat ka·engama na·ara? Hawe. Ma·ade mande nikgijaba mikchaia. Angara nikaba Facebook-niko. Ma Facebook-niko nike mande nama namja ma·sigen. Nina nang burani photo-ko? Silja na·a, ia nibura. Am me·apa dake nikjokde, na·ara nikjokma bikora? Nikkuja, me·apa ong·paja. Nikede mikchabo na·ara, mai dakesa nikgija mikchaengjok na·ara. Mai dakgipa mandean ong·enggen. Haida me·apaba ong·enggen, simsakbo da·ode. Namako man·ode nama. Am dakode re·cheng nangaba. Amde dakode. Amde. An·tang man·jae man·jaesa sana dake aganenga. Sere chengnok angaba. Nang·kora anga ripeng aganenba, me·apa sajok ine, me·apa ong·paja da·nang mo. Manderang jikta bagankan, an·ching kakket ka·sajokode ong·aigen. Angade nang·ko nikna sikengjokchimde, na basako re·bagen. An·chingde na re·bajokode ra·aigenok. Aba nang·ko nikna sikengjokba. Anga Rubalo re·anggen, na·a na·songni song sambao rosobone. Anga nang·ko jedakba mande ong·oba ra·aigenba. Aue, na·a ra·na jokode mai raken. Ra·na nanggen. Na·a Rubalo re·bagenkonba, anga sengsogen. Amdonchenga. Da·onan re·bakujakon. Aia, ai bangdina. Aia, iana, ja·ku ra·hadia. एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता Ma·nan? Hoe ba. Skangde an·tangko nama nama dake sagante daka. Het, angade nang·kode ra·na man·jawa. Hasa di gnok. An·tanggrongna aganiba.